Nahadi ko. Khabai tei ni kaka kosom pura song tei chak sama rak. Thangma chao. Tongni goro. Hamla, hamla. Hamla. Rakhi kharka. O babu yang toi chong bo khaite lo ang api ki chol. Jamatia bwrwi nana hinse da. Hamjwk. Hingke nani dikho. Ha? Nao bwrwi. Saudi yango bwrwi naithok kaham ang kana nai. Hello. Oi. Eh, bai. Oi, tama khai tongo? Ang rokoi thui tongmani bai. Hingke phung kaham, dibor kaham, sari kaham jotono no. Bukhuk kwchangjak phano. Tabuk phano phan le tongkho. Iko than logi rina soya. Nini aunty, nini nana, nini kaki, nini mami. Doctor naijing ahmani. Tak sabai thanai khon thik kwrwi kho. Hingkai iko yango tam problem kha phunukani hin. Iko oro thik chagwi chakha iko chagwi chagwi. Oro kwchang kha yango. Omo haio. Hingke abono ma phunukgwi sinai. Waphuma achaimani, achai baiya, kisi kisi khe achaite achaite, hingke omo hai yo kwchangwi tongkha ta, hingke abono naijikya hinwi tongmani no tini twi chai nwngma yang tongkha, hingke tabuk ma naijigwi sinai. Hingke belai no hambai, 30K karmani bagwi ang haino sana muchungo Red Vlogs channel o 30,000 subscriber kakha bo, bo kisa ni kok ya, aboni bagwi ang belai hamjakmung yaphar horo o Prank Master channel tei chini khapangni Tripura hasteni ani takhuk tei bukhuk songno. Hingke ah jaga to mix subscribers, ah jaga baire rokni subscribers bo tongkha. Belai hambai ma rwo norokno specially. Tamo sana muchung 30,000 subscriber kamani. Tamo kamani. 30,000 subscriber kamani. Tini kakha tini 30,000. Kasa khata. Ta cake ma ralai le. Ma ralai nai ke. Cake sama sa on khe nang. Chao nai ke. I chao nai cake kre. Cake sama sa on hingke bo bwswk khas ba. Hingke? Tamo nwng thangya? Ni bai kotor thanglai si de. Kebono ma muliya, baino manwi phaikha. Hingke tabuk bisingo habwi treatment khaijak naikhe na, tabuk no wngya saimaya kho. Hingke doctor naijak baikha, kunu to problem wngliya aswk. Hingke kisa misa hai infection wngkha, aboni bagwi bithi rwkha. Hingke khaklai hamwi thangkha dati phat phat. Nogo sok bai kiri kok bwswk manwi kwbang paithak naidi, bithi rok akorok. Bithi bangmani, bangmani, oh ma. Tablet, mokha multivitamin rok ta. Ha, ha, ha. Sali akono. Tabuk, GB sma thangna GB o. Ha? Tam hwnwi saka ba doctor? Doctor sao, GB thang subri nai di nai. Bua no. Bua kichik thaka po. Borok khalai maya. Bua kichik jak, subui ma nanai. Kichik thaka bua. Bon tam khe subnai sile. Hai, deher ko bahai khe subba. Nini bukurok no, amo khe subta. Mangka. Tungman, tungmani. Ice cream paima tuisu. Asa kwrak bo chaimaya ang tabuk. Hingke yang khaksa mangsa chaima tongsu. Yang go hwnka khe kisisa nai khe no yogo. Yang kwchang tongkha ta. Bua to kun phano wngya. Bua kun phano wngya hinwi sao. Bahan se sao. Yogo. Kama kha tao puri torkari chanai tongo. Nahadi ko bua sabo nani mo bua samani ya. Kwchangwi tongkha sidi mwkhango bithi bangma nahadi. Aswk khe bithi rohorkha. Aswk kolok kolok. Oh my oh. Wah, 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 wah. Oi moya. Moya hai kosok se. Miya video khlaimale doctor naijagwi phaimani yagulo. Tamni hwnkhe yango bo sama barijak ba tei hwnkhe sarigo bo haino chwrairokno bo haikhe tini tuition ma phwrwngkha. Satwtwino yoktwtwino hwnkhe tini kisa komikha hwnkhe tabuk haino samungo nokhor naikha. Tabuk amo bai kheno chwng chini kheto o bithi rinani thangnai. Bo. Hello. Hello. Khesari chanda. Ha? Khesari. Khesari phano sidi mai chana muchungya. Mai khurtum sakla sake. Mai chana muchungya da. Sari tam bing thanai tabuk. Kheto, kheto. Nwng si vlog khaidi. Para o mai laya no. Kheto o. Kheto o do. Ki ko tabuk sok bai. Tabuk ki bai ko le. Tabuk ki jage. Oke, sok biki ko mai bithi rina bagwi kamla kumlu kwrwi ang no rwnai. Tamni hwnkhe kisa misa rwngo ang rwnani. Naini gana khamwi da thangna jani chaibaliya tini. Bobo hai jani no first time rwi tongo mai bithi. Swrwngna nangla rwngya rwngya hinwi khlaiya tongmang bwswk tongnani hai diba. Hwnkhe ang to kheto rok khaijing khaijing simiya. Hwnkhe aboni bagwi ulo kok salai sini tabuk ri rok chumui ya koi. Mai bithi rwna bagwi tiyar wngna. Safety, safety hai khe yak phano cholot wng thana tongo, omo urea sar dangerous. Scooty rogo sung tei kisa misa nangkha. Colour su thana tongo. Tei sok rok bo wng naisigo na. Live o phaimani bebak wngwi naina nango. Jora kisisa se chini langma le swrapchani bagwi sa swrapchani jorao kwbangma no chanai thangmankha ba nini lab chanai thangmaliya hwnkhe nini no loss. Komono sin kheto taklai khe aswk kheto khlai maliya. Chwng mo bwswk kani ara kani da. Ara kani khlai man chwng kain tongo der kani. Ain der kani o khe khlai maliya. Tamni hinkhe a jora chwng khaima jorao watwi phaiya wngwi chwng khlaina da khlaiya da wngwi palmaya wngwi khailiya, ang pore khe watwi phaio ka. Hinkhe ali kwrwi khani bagwi ali pai thangwi khlai maliya. Sabai tei ni kaka kosom bura song tei bwsak sama rak. Muyo. Kahai sile. Ani bo sa bo twi phit phiyogwi naba khe thai kalangmani. Ha, hakhe kalang bai chak khai tong bai khwla. Kheto mai rwmang rwmang, kheto mai rwmang rwmang, kheto mai rwmang rwmang. Kya bola tune? Naidi bwswk kolom kha, tabuk khe ang kwcharo habwi rwnai. Bobo hai khe rw abo taswk saimanya. Haiphano je ani process o, ani je rwngma o ang rwui tongo. Hwnkhe okra chakra rok tongmung nai tongkhe bobo hai khe rw thik da tong kisa comment khai sadi. Wah, rwbai kha bwswk kolom kha hari ko. Riyani rwmani bobo hai jani wngkha. Hwnkhe jora mankhe norok bo bebak samung khlai naidi, abono ang message rwnani muchungo. Tamni hinba life wngkha swkcha, sikla sokjak, ang sikla rok bai message rwnani muchungo. Abo khe sikla chaslokcha, hwnkhe jora mankha omo hai rok samung khlai nainani nango chwng chini experience ni bagwi hwnkhe ang tini khlai nai belai no lubu lengkha, haiphano aram bo nangkha. Waisa wuisu omo hai rok khlai nai khe belai khasrango, tamo ba chwng town area tongmang tongma, para area rogo omo hai phaikha hwnkhe kheto rok hwnkhe ang bo belai no naithokjago, naini jani ukuluk bwswk naithotok wngkha hwnkhe norok bo jora mankhe omo hai rok samung khlai di. Amoni tabuk kok kisa misa swnamgwna. Tini kheto ai tabuk kheto rok bahai taklaini. Hei, tamjak mai chak sabai tongbai kha. Mai chak sabai tongbai kha. Ang to ulo kheto khai glak. Tamjak thwi thangbai khe. Tam khaini se kheto no. Ha? Yago logrwi borwi chadi ta ma gana. Tabukni bwrwi rok bo kheto rok khaiya mangsi. Buino khalai. Hamjwk rok. Mar sale ka khopri tod, khopri tod sale ka. Nwng tam sana muchung aborok bagwi. Yang rogo mano, ayang ayang phano. Yang rogo bornai tongo. Hai, yang rogo bornai tongo. Nini nokni hamjwk se borya hinta hwnkhe tamo. Bo borya phano yagul ma nasinai ta. Rang kwrwi hinta hwnkhe. Hwnkhe ma borya ta. Kheto phalwi sinta. Tam hwn. Tabui ko kheto phalna se naijak kha ang. Jesphang tongo phalwi phano. Kheto khai chanani oro ma loss mar kheno yang nok bo kwrwi. Nugi de ne. Kheto ba loss no ta. O moko juti song nahari kuak mang kuak mang tam kha. Thangma chao tong ni goro. Hamla, hamla. Hamla. Rakhe tharka. Rakhe tharka. Tabuk khe kage songno kisa habwi thang sinai. Phaini phaima ba oro kisa habwi hakoi nogo lam rwsinai ta. Kaki song ano omo khogwi kharwi tong pho. Ani kwkwi song khogwi kharmani pho hwnkha ang camera bwskango tubui nai khe jotono phunugwi rwsinai ta. Khapangni bayap song nogo sopai khe tabuk. Iko amang khe mohai wngwi tongo. Iko botak bini bwkhanai no colour rwnai hai hai. Kwpal cholong bwkhanai rok phukhi bai khe bo ses. Hwnkhe thaisingo sakana nokno ang kaki song ano hui ningro hwnwi bono mistri tongo kwbangma. Hinkhe aborokno hui ano tam kharka chwngno hui sabno hui kharsa. Mistri rokno sudu se hui ma kharchi po. Saimaliya. Tangwi kaki basino hai mistri rokno hui khari rohorkha. Belai hambai kaki, haikhe kharmani bagwi chwng nogo phainano hambai janogo. Haida? Pusuk ya de. Pusuk ya po. Nini tak tam khai songsa? Bwkhwnai kolok no. Ha? Bwkhwnai kolok no. Nwng waisa phuru Jamatia bwrwi nana hinse da? Hamjwk? Hwnkhe nani diphu? Ha? Mao bwrwi. Saudi yango? Bwrwi naithok kaham hwnkhe nanai. Hwnkhe tei bahai nangsa? Sitra khe wngya. Sitra khe wngya po? Naithok hwnkhe nanai po. Hai rok se plan bini nani. Jamatia bwrwi rok bai kaija po. Bwrwi kaham hwnkhe nanai. Jamatia bwrwi kaisinai khe ne? Bwrwi kaham rok, kok naithok rok. Tongwi no mano ba? Man. Ha? Mano. Kok se buji lai glak bwlasa. Bujo. To buji no ba? Garam nangjago ne? Wah. Kok naithok rok. Hwnkhe kwbangma borokno chini lifestyle rok naina muchungjago. Normal khe bo dara vlog khai di hinwi khe, norok kwbang borok sama tongo, aboni bagwi ang normally vlog chengwi tongo, phiyaba regular khlai manya wngmani bagwi kisa kisa mwthangwi ma khaijago, tamni hinkhe nini dara bo yang yang kisa samung khlai tongjama ba, hinkhe chini Tripura to aswk YouTube rok twi to aswk cholinani mane sombabona kwrwi kho, ani kwrwi kho ta, buini ba bahai wngkha saimanya, phiyaba ani o je position o hwnkha kwrwi kho, phiyaba ani muchungma hwnkhe ang online o bo tongna muchungo, offline o bo tongna muchungo, kwnwi no ang cover khai tongo, aboni bagwi hwnkhe yang jora rwkha hwnkhe yang kisa off mango, haikheno cholwi tongnai, yang bo khibiya, yang bo khibiya. Hwnkhe belai hambai jara jara support khai tongnai bwkha bai ako bai ano hamjaknai rokno tei haters rokno bo sanani muchungo. Norok joli lai phano, obo ko nasle lai phano, aswk omo hai khe bwkhai sitra ta twi bai di, aswk negativity ta twi bai sidi, jate tei kaisa borok nini bagwi nai khe, mane mungsa swk khlaijagwi mano, khlai thangwi mano, aboni bagwi nai khe. Hwnkhe Tripura hasteo ang kwbangma borokni aro nugo, kwbangma YouTube channel, kwbangma Facebook user, kwbangma Facebook page user borokni aro nugo, even kwbang kotor kotor borok rokni ah jagao norok khwnai phaikhe na mohai mohai khe comment khaio, hai khaio hwnwi khe abono sana muchungo comment khlai di, khlai maya wngya hamya phano khlai di, tophano personal bwskango phai rok tongmungno attack khlaio hwnkhe le bejal tongo, tongmungno norok norokni motamot sana muchung khe saimano, phiyaba kwbangma borokni bwkha norom tongo, borokno bwkha ta swbai di, borok bo haino twrwk twrwk borokni je talent bai borok kana muchungjago, chwngbo angbo ani talent bai kana muchungjago, phiyaba sadi ang to mana khlaiya, ani to live rogo phaiphuru phano se ano sapaio kwbangma kok hamya, sitra khoroksa khoroksu, hwnkhe ang borokno ah jagao no reply ri rohoro. Tamo hwnwi reply rw, abo jara ani Instagram o live kwrwngjak borok saimano. Hwnkhe ang abono sanani muchungo ani Instagram ID wngkha Debbarma Amrit. Norok comment o eko pin khlaio, ai comment khlaio, dara nini Insta ID tamo hwnwi eko o jaga phaijak khna naidi. Hai khe o jaga o phaijak khna naidi ani ID. Hwnkhe thangwi nai khe follow khaidi. 10K kana naitokha phat phat. 10K kakha hwnkha khe baji phat rinani. Tabuk khe ang ani students rokni bagwi kisa note ready khaiganai. Tugui paikha, ako paikha, ulo malai laisino. Omo khe iko gegoma, omo khe gegomani bwsajwk, duijona gegoma thwi tongo oro. Hwnkhe tamni bagwi jani ang thwi tongmani no bai baby call khaio, hwnkhe bono call khaini lagina tamni bagwi call khai. Hello. Oi. Eh, bai. Oi, tama khai tongbo? Ang rokoi thui tongmani bai. Tak bus nini, nini, omo ta, nini, omo, nini call khaimani switch off wng thago. Tini kwbangma nai omo tong de mela buphuru simi bo. Tini ni simi no bai. Oh, koi din choli kha? 10 din cholinai. Oh. Nwng phainai? Nwng ba khe waisa naigra no kaham kwrwi 10 din cholinai na. Eh. O ani paran soi tongo ble ri bolong na hapi di bai. Omo tongma tongma video khai di ang tongma lai wani hita. Khawai ma khe phai le waisa. Do phain ta bai. Nwng tongmano mela phainai hwnkhe saudi ta do. Phainai ta. Hai bono. Video khailai ani mela, mela ona video khailai na. Iko ang tak vlog samui tongo, nwng kai tongo. Bai mela phainai bo sini ang. Jora mankha. Hwnkhe narwkha ko bai. Da ko. Hwnkhe bai ano bo khobor rwi tongo tei khe bo tamo? O iko jegoma kolrok bachakha amo khe jegoma buma. Jegoma buma khe iko tam jani wngwi tongkha jegoma buma. Kurugwi tongkha oro kes kes wngo hwnwi. Hwnkhe jora mankha hwnkhe bai phainai phung hwnkhe si nogo bo tubunani bono. Hwnkhe bo bo khobor rok bini yango hwnkhe ang to ayang kisa thangjaknai to tongmano Udaipur o. Naini gena bo dino thangjakno jora mankha hwnkhe ba thangwi phaino. Hai da. I khorok tubui phaikha. Chibuk da? Khorok. Ko. Wah, wah. Moi ko nwng sochir phai da mor phai phuru. Je khorok tubui phaikha bo. Omo tini sarigo mela o kan phai sinai waisino tu. O babu yang joi song bong khai pelo ang api ke jol. Para nang kok sia. Sari ko pokok pa yang. Tini aswk paisini tei ko tuk tak khe watwi se phaina nai tongkha mela thangna hinwi tongmani ekdom dangerous khe. Mela thang maliya hwnkhe malai suan ta iko norok video nai tongkha na khwna hwnkhe tini wngkha ta bo o video da mani yagulo hwnkhe tomung no sal hamkha hwnkhe ang tini phai tongo. Ang bai malaina hwnkhe 7:30 to 8 ni bisingo malai mano hwnkhe o video ni through twi ang norok jotono ang invite khai horo. Ani para gana gini borok tongo no, ang bai malaina muchung khe ko chini takhuk rok to sahoka malainai akonai hinwi tini salaijak tongmani hai phano jora hamliyani bagwi, weather hamliyani bagwi, tini kwrwnglai maliya hwnkhe mane tini mane miya ta miya norok kwbangma borok confuse wngmano hwnkhe miya ta hwnkhe aswkno tini ni o video bo ang oro no mwthak sinai tei tamo le khlaijak sinai nogo tongmung tongmang je norokno phunukmani amo to. Ang tamo tamo khlai amorok kisa phunukha, hwnkha khe kha khlai norok kisa phano chajak khana hinwi, ani lifestyle hwnkhe teibo omo hai khe lifestyle video ang twrwk twrwk ang danani chaitoknai, tamni hinba omo bo kaisa ani memories wngwi thango. Ang tini bo haino satai kwlaio, abo wngkha ani college life rokni video nainai khe ang belai khatwtwkma tongo tei hwnkhe mwnwi suru suru khe phano ma naikha hwnkhe mane khabang srangwi phaio agini jora rok muitu manai hwnkhe abono ang agi jora rok muitu manai tong manani bagwi, tongwi manani bagwi omo hai kaisa memories khlai narwknai hwnwi ang bo kha khlai tongo. Sal brum brum vlog danani ang try khainai hai phano jora manjakyani bagwi ang try khaimaya, ai try khai phano fail wngwi thango, aboni bagwi nakardi hwnkha o vlog wngkha 2 din shoot khaijak, miya shoot khaijak, tini shoot khaijak, hwnkhe abono bye bye, tata, see you next video o malainai.